amigos y amigas, me encuentro hoy aquí con mis amigos de la charanga, directamente. ¿De dónde, mi amor? Bocobá. Bocobá. Cuéntenme, ¿cuántos años tienen tocando la charanga? 7 años. 7. ¿Y en dónde van? ¿Dónde les contraten? Sí. Corridas, 15 años. Gremios. Cumpleaños, de todo un poco. Eso. Oye, ¿tú qué instrumento tocas, Ne? La trompeta, eso. ¿Y ese instrumento cómo se llama, mi vida? El saxofón. Y de este lado, mira eso. ¿Cómo se llama eso, Chu? El bombo, mira. Mira, a ver, ¿dónde? ¿Y tú, mi amor, qué instrumento tocas? Eso, ¿y con qué canción vamos a empezar ahorita? El Cable. Ellos son mis amigos de la charanga de Bocobá. Contrátenlos, búsquenlos ahí en Bocobá. ¿A qué número te pueden contratar? Espérame. ¿Qué número? 99, 91, 19, 16, 46. Ahí está, ya lo saben, búsquenlos para tus fiestas, todo, amenizan todo tipo de música. Esto es El Cable, venga.